Mae Arthur a Menna Williams yn ffermio Carwed Fynydd, Llanefydd, sy'n 400 o erwau ac maen nhw'n cadw 120 o fichod a 900 o ddefed llun. A blwyddyn yn ôl, fe edrychon nhw ar ffyrdd i leihau costau. Ar ôl bwydo cêl ers 2010, mae Arthur wedi mynd ati i dyfu betys porthiant, fodder beet, yn y gobaith o fedru cadw'r gwartheg allan yn hirach. Rydych chi'n just troi nhw i'r fodder beet. Mae yna waith. Be ni'n neud oedd rhaid yr heffrod cyfleon sy'n ni ar y fodder beet. Ar ni roed nhw fewn a codi y fodder beet efo llaw a ffidio nhw, rhoi mwy iddyn nhw bob dydd mewn ffordd. Bob tro oedden nhw'n glirio fo ni rhoi mwy a mwy iddyn nhw. Nes oedden nhw'n dod i fita fo'n iawn llynde a bod nhw ddim yn mynd i fita gormod a cael acidosis o felly ynde. Wahanol efo'r cêl, fedrwch chi jyst dymnu'r buchod a jyst troi nhw ar y cêl. Mae hynny'n fantes ddeg gwir efo'r cêl, ynde, bod chi'n mynd i gwneud hynny. Mae yna 23 o heffrod arno fo, heffrod cyfleon. Neith o ddal hynny am 150 o ddwrnodau. Mae nhw arno fo ers dechrau Rhagfyr. A mae yna le i 500 o boca arno fo am 70 diwrnod. Da ni wedi bod yn gyrru 600 o foca allan i gair ar tac. Da ni dal i yrru rwfaint, rhag ofn bod y fodder beet ddim am weithio allu. Ond mae siŵr mae gyrru llai nawn ni tro nesaf mwy o fodder beet. Heddiw mae cyswllt Ffermio wedi trefnu diwrnod agored i ddangos canlyniadau'r arbrawf ac un sydd wedi bod o gymorth yn y broses yma ydy Emyr Owen, swyddog technoleg Ci Cwch Gogledd Cymru. Y gobaith y gynnau oedd fysa hanner y tîn cael ei ddefnyddio i dyfu fodder beet, ond oherwydd bod o'n cynhyrchu gymaint fesul yr hectar, fysa fo mewn ffordd yn rhatach na cêl yn diwedd gan feddwl bod cêl eisiau dipyn fwy o dir. Da ni'n lwcus dyna sydd wedi digwydd. Diolch i bowb, ond mae lot o bobl hefo'r gallu wneud o, ac bod nhw'n ddim wedi meddwl yn peth o'r eich dyna'r peth. 7.5 o'r fferm Fynydd cafodd ei hau gyda betys porthiant, robos, i weld oedd yn fwy cynhyrchiol na cêl. Ie, dwi'n chi jyst gymryd o fel mae'n dod mewn ffordd, bod yn reit proactif efo os ydych chi'n rheoli'r stoc. Ond peth da ydy, mae'r gwartheg yn teilo fel maen nhw'n mynd, maen nhw'n gwneud y gwaith i chi, ydych chi'n mynd llosgi diesel yn cael y tail allan, mae'n gret o system i ddweud gwir os ydych chi'n gallu gwneud o. Because there's a little bit of a difference, isn't it? Arbenigwr ar dyfu cnydau ydy un o'r siaradwyr gwadd yma, sef Charlie Morgan. Ydy, mae pobl yn meddwl wan mae pethau newid. Di'r outlook neb yn gwybod beth sy'n dod. Ond dyn nhw'n gwybod, os dyn nhw'n gwneud yr un peth, byddwn nhw'n mynd yn ôl. So mae'n rhaid i nhw'n meddwl sut dyn nhw'n mynd i'n newid, be di ateb i edrych i'r dyfodol, a faint maen nhw'n mynd i gwario o bethau. Mae gwell, 120-130 pound a turn. Isio adeiladu shed neu rhywbeth, mae yna cost arbennig ar hwnna. So, os ydych chi'n edrych am flexibility mewn system, tyfu cnwd fel hyn, mae gen ti flexibility newid pethau. Fwy o gwartheg, di pobl fel HCC yn siarad am fwy o gwartheg, llai o ddefed. Ydy hwnna yn deg neu ddim? Mae gen ti flexibility i ail meddwl amdano fo heb gwario gormod. Mae wedi bod yn agoriad llyged i weld sut mae un busnes wedi lleihau costau. Ond beth yw argraffiadau'r ffermwyr o'r diwrnod? Mae'r yield yna iawn o'na, ond jyst yn poeni reid ar llechwyr efo sbrio a beth o'na. So, mae'n rhai llefydd ydych chi'n gallu drilio, ond ddim mynd na efo sbrio wedyn i roi i sbrio efo 3 waith o. Efo 2 gwaith y glaw maen nhw'n gael ar ardal yma, sy'n ni'n meddwl bod o, mae'n hir i'n drymach a lawer. Ond yn sicr mae'n eich i feddwl, be fedrwch chi dyfu. Dyna pan i eisiau yn y cwestiwn, os ydy fodder beet ddim yn opsiwn, a dyna cêl ddim yn opsiwn, mae swedge yn opsiwn, a dyna yn tyfu swedge yn defaill. Os ddim byd arall, mae'n eich i feddwl am beth eraill, ffordd gwahanol am ei bethau. Dwi wedi tyfu am felly flwyddyn o cêl yn y blynyddoedd sydd wedi bod. A wedyn y fodder beet yn rhywbeth oedd yn rhyw diddordeb i mi mewn ffordd. Wedyn, o beth dwi wedi ddall heddiw, mae
cymryd mwy o waith dal i law, a mewn ffordd mwy o costa, mwy o waith spray a mwy o waith ffidio fyrach felly, ynde. Ond mae gen i defnydd a wrth gwrs mae'n werth lot fel bwyd i'r gwartheg yn diwedd felly, ynde. Mae yna lot o gost efo hwnna efo'r defed tac ynde, i ffwr ynde. Mae yna le i arbed yn bach, mae eisiau trio beth newydd, does.